Resaluton al ĉiuj, nun ni ekas per la traktado de la agan-raporto de la plenum-komitato kadre de unua laborkunsido, kaj do mi partigos la ekranon kaj laŭtlegos ĝin paragrafon post paragrafo, kaj ĉiufoje vi povos fari demandojn aŭ peti precizigojn. Do unua paragrafo, plenum-komitato. La poco convenis per computi la tui messaggado la 12 de junio, la 10 de julio, la 11 de septembro, la 16 de octobro, la 12 de novembro kaj la 10 de decembro 2021, la 22 de januaro, la 19 de februaro, la 19 de marto, la 4 de aprilo kaj la 30 de aprilo 2021. 2022, pardon, mi eraris pri la jaro. La traktado de la temo pri la 90 kongreso okazis kelkfoje en ĉeesto de Nikolao Gutskov el la Okoko. En ĉiuj kunvenoj estas komence pridiskutitaj la unuopaj komentoj, kiujn ĝeneralaj konsilantoj sendas reage al kunvenprotokoloj. Inter du kunvenoj urĝaj opini-interŝanĝoj laŭbezone okazas pere de retmesaĝoj. La tui messaggado okazis ĉu per Skype, ĉu pere de Discord. Do, ĉu estas komento pri tiu ĉi unua punkto? Do, mi notas la korekton pri eraro en la jaro 2022 anstataŭ 2020. Kaj do, se ne estas komentoj pri tio, mi transiros al la dua punkto, tio estas administrado. Do, jen denove vi vidas la tekston normale. Administrado. La membrosliparo estas mastrumata de Bruno Henri, lige kun la kasista laboro, kun helpo de Shana Paz. Ĉu informoj pri adresŝanĝoj estu prefere senditaj al financoj ĉe satesperanto.org. Brandon Sauer skribaras la mesaĝojn alvenantajn ĉe la oficiala retadreso de SAT, kontakto ĉe satesperanto.org, kiu plie mastrumas la Discord-servilon de SAT kaj pretigis la kongresan aliĝilon. Pedro Sanz traktas la mesaĝojn senditajn al la redaktejo de Senaciulo. Bruno Henri, Pedro Sanz kaj Vinko Markovo kunlabore pretigas la adresliston por la presisto ĝisdatigita surbaze de la membrosliparo. Teresa Sabatier, eksapokoanino, plu helpis en rilatoj kun la Poŝta Banko kaj Impost-Oficejo. Guy Cavalier, nun ĝenerala konsilanto por la sideja urbo, plu traktas la paperajn leterojn alvenantaj en Parizo, la reekspedon de Senaciulo kaj la ĉekosubskribadon el Francio. Ĉu pri tiu punkto estas demandoj aŭ precizigpetoj? Do, mi rimarkis legante ke estas iu neklaraĵo en la frazo kie mi priskribas la agadon de Brandon, do mi korektos tion, sed temas nur pri gramatiko. Do, ni daŭrigu per la punkto sidejo.
Do mi ĉiufoje malpartigas la ekranon, ĉar dum mi partigas ĝin, mi tute ne vidas, ĉu estas novalvenantoj. Do se iu alia pretus zorgi almenaŭ pri tiu tasko enigi aliajn homojn dum mi parolas, tio estus helpa. Sed se vi ne volas riski tio nun, ne gravas, mi daŭrigos tiamaniere. Do sidejo. La sidejo de SAT utilas kiel stokejo por nuntempe vendataj libroj kaj freŝdataj gazetaj krom-ekzempleroj. Ĝi samtempe estas konsultejo pri administraj dokumentoj, malnovaj eldonoj kaj historiaj dokumentoj. Guy Cavalier ĉeestas nome de SAT la membrokunvenojn de la domarposedantoj. La ĉefa nuna tiurilata zorgo estas la oficiala agnoskigo flanke de la kunposedantaro ke SAT ne devus kontribui al la ĝeneralaj hejtad-kostoj ne plu estante konektita al la hejtad-sistemo de pli ol jardekoj. La solvado de tiu ĉi problemo okazos espereble kadre de ĝenerala redifino de la komunaj kaj privataj partoj de la domaro helpe de ekspertizisto. Alia malagrabla surprizo estis la instalo, malgraŭ rifuzoj flanke de SAT, de nova konektita elektromezurilo, Linky, kiun la elektroentreprenoj klopodas ĉie trudi. Do, ĉu estas komentoj aŭ demandoj pri tiu punkto sidejo? Lumeto, se vi parolas, oni ne aŭdas vin. Ne, mi ne parolas. Do mi vidis ke via ekrano verdiĝas, do mi pensis ke vi provas paroli, pardon. Faris nenion. Do ne gravas. Ĉu iu alia volas ion komenti aŭ aldoni? Do, se ne mi transiros. Yes? Yes? Tamen, ĉar pli kaj pli ni provas malfermi la sidejo de SAT Amikao, eble povas faciligi diversaj aferojn se Guy Cavalier kiel diri, se ni pli rilatas kun Guy Cavalier, por ekzemple kiam revuoj alvenis por kiel diri, ankaŭ mi devas pripensi informi kiam mi ĉeestos Boulevard Oriol. Se ke oni pli bone interhelpis nin. Yes, yes. Do, pri tio mi povas komenti ke Guy ankaŭ ne estis tute komforta kiam ni iom insistis ke li estu ĝenerala konsilanto de sideja urbo. Li diris ke li devas atendi la interkonsenton ankaŭ de la aliaj parizaj membroj, kaj ni iom interŝanĝis pri la maniero kontakti tiujn parizanoj, sed do efektive tiurilate ni devas klopodi plibonigi la komunikadon inter parizanoj kaj respondeculoj de sidejo de SAT Amikaro kaj de SAT. Do, inter alie, kiam jau malaperis, mi ankaŭ malaperigis la diskutliston de la pariza grupo de SAT Amikaro, kaj ne rekreis ĝis nun alian. Do, tio povus esti simpla maniero reinterŝanĝi, sed do pri tio devas la koncernatoj
apartere discuti. Ĉu alia komento aŭ demando pri sidejo rilataj aferoj? Do se ne, mi denove partigos la ekranon por montri al vi la punkton adresaro. Do la ĝisdatigon de la enpaĝigita papera adresaro prizorgis Véronique Girard, dum Vito Markovo zorgis pri sistema transskribo de urbonomoj. La documento sendita presejen estis produktita surbaze de la membrara situacio de la 15 de novembro 2021, kvankam la sendo presejen estis poste prokrastita dum duonjaro. Do pri tio, ĉu estas komentoj aŭ demandoj? Do mi povas precizigi ke pri... C'est vrai que c'est le tien, mais je ne comprenais pas pourquoi il fallait que tu... Je suis très bête. Non, non, mais... Ah non, mais je... Do pri sendado presejen, laŭ la lastaj informoj de la presejo, ili devus ekspedi la adresaron kaj senaciulo pli malpli komence de aŭgusto, do post kelkaj tagoj. Do mi atendas la lastajn informojn de Pedro por scii kiam precize okazos la ekspedo, sed plej verŝajne nun la adresaro jam estas presita. Finfine, post tiom da jaroj. Do ĉu aliaj komentoj? Se ne, mi daŭrigos per la punkto rilatoj kun leaoj kaj satrondoj. Do aperas regule en senaciulo informoj pri aktivaĵoj de satanoj el Francio, Hispanio kaj Japanio. Sate satamikaro Leago, Satek kaj Satej salutis la 94-an satkongreson kaj partoprenis en tiea kunveno de Lea Komitato. Slea freŝe renovigis sian retejon, kie aperas informoj pri sat en la sveda lingvo. Reprezentantoj de la poko en la Lea Komitato estas Paz kaj Sayoa Escobar. Do ĉu estas iuj komentoj aŭ demandoj pri tio? Do almenaŭ mi povas memorigi ke pri tiuj aferoj de leaoj oni pli detale diskutos dum la posttagmezo en la kunveno de la Lea Komitato. Mi ne plu memoras la ekzaktan horon, sed Paz gvidos ĝin kaj do mi povas pli detale rakonti tion. Do mi daŭrigos per la punkto membraro. Do, je la 4 de junio 2022, la membraro de SAT konsistis el 402 membroj, el kiuj 202 repagis sian kotizon por 2022, kaj 163 pliaj pagis minimume por 2021. Compare kun la lasta jaro, la manko de kvardeko da akurataj kotispagoj eble ŝuldiĝas al la malfruo en la aperritmo de senaciulo. Dum la agadiaro estis registrita forpaso de 11 kamaradoj kaj aliĝis 14 novuloj de
de tridexes 1200 gis tridexes 1200 tri. La novuloi ricevas aldone al numeroi de senaciulo pri la 40 jaro, hoc pagian bonvenig texton, kiu clarigas la diversain aspectoin de la vivo de SAT por helpi ilin trovi rapide sian locon en SAT. Canalo por sin presentoi de novuloi existas en Discord. Do ĉu estas aldona komento pri la punkto membraro? Mi simple volas atentigi che mi exemple nun momente ne povas pagi kotizon simple pro tio che pro la sankcioj la banko estas nu kiel ne malfermitaj, sed la agado de bankoj internacie el Rusio ne povas funkcii. Do tio ekde februaro, ekde marto jam estas. Do tio estas problemo. Principe eblas pagi kotizon per OEA konto, sed nu mi ekzemple ne havas OEA konton. Kaj ankaŭ por ion pagi al OEA, nu tute sama problemo estas. Do tio ankaŭ tio okazas. Kompreneble ni poste pensos ke solvi la problemon, sed tamen nun tiu problemo ekzistas. Do dankon. Dankon Nicolao pro la atentigo, kaj do mi captas la okazon por diri al tiu kiu akurate alvenis ke ni iom pli fruigis la komencon de la laborkunsido, ĉar estas nur 1 horo por ĉion trarigardi, pro tio ni jam estas ĉe la punkto membraro, sed evidente la celo ne estis malebligi al vi esprimiĝi pri la antaŭaj punktoj. Do se vi volas reveni pri io, ne hezitu. Kaj Bruno, jes, mi bonvolu. Jes, mi volas paroli, ni havas solidarkason, se la kamaradoj en Rusio ne povas pagi. Momente ni povas uzi la solidarkason, ne estas problemo. Ĉu bone? Ne, nu, vidu, ke mi fakte ne volus tro uzi solidarkason, ĉar nu tiun aferon kiel SAT kotizon mi pagi povas. Malgraŭ tio, ke mi estas emeritulo, do tio ne estas problemo, sed problemo estas ĝuste tiu bloko, kiu aperis, kaj temas ne nur pri SAT, pri ĉiuj internaciaj organizoj esperantaj kaj ne esperantaj. Do momente tio ekzistas kaj tiu bloko de bankoj ankaŭ funkcias en tiu senco. Ve. Do por kompletigi, mi eble dirus ke el la vidpunkto de administrado, eĉ se vi ne povas tuj pagi, ni ankaŭ bezonas scii pri adresŝanĝoj, pri kiu daŭre interesiĝas pri SAT kaj tiel plu. Do mi pensas ke la ĉefa bezono niaflanke estas ke eĉ se ne estas kotispagoj, vi tamen trarigardu la liston de membroj en Rusio kaj informu nin pri ĉu ĉio estas ĝisdata. Nu, jes, en ordo. Do ĉu estas pliaj komentoj pri la punkto membraro, aŭ eventuale por tiuj kiuj alvenis akurate pri la antaŭaj punktoj. Do mi por tiuj kiuj alvenis ĝustahore, mi atentigas ke la ligo la agadraporto kiun mi montras iom post iom ankaŭ aperas en la babilejo. Do vi povas eventuale
recapti la malfluon relegante la unua in punto. Kai saluton Jakfo. Do ni komencis iom pli akurate la kunvenon, do ni jam estas sufiĉe for en la punktoj. En la babilejo aperas nur ne eblas pagi kotizon el Rusio, do la contribuo de iconoclasto ne estas io ajn pri la antaŭaj diskutitaj puntoj. Kiu venas ĝuste por tiu horo, por tiu ĉi horo, scias nenion pri la antaŭa debato. Yes. Do mi vidas. Oni povas resumi tion. Yes, do fakte kaj saluton Ŝana, do ne estas do la debato estas ke simple pro tio ke ni iom fruis, ni jam komencis trarigardi la agad-raporton. Do tiu agad-raporto estas eble mi resendos, mi rekopios la ligon kaj mi ankaŭ repartigos la ekranon de la komenco simple por montri al vi kie ĝi estas. Do ĝi estas enretigita en la kongresejo, en la paĝo de la kongresejo, do ekde la programa paĝo vi povas klaki al la tuta raporto, kaj ni jam traktis la punktojn plenum komitato, pri kiu ne estis komento, administrado, pri kiu ankaŭ ne estis komento, sidejo, pri kiu oni diris ke oni devas plibonigi la interrilatoj inter la komitatoj de SAT kaj de Satamikaro kaj la ĝenerala konsilanto en la sideja urbo, kaj do poste adresaro simple estis dirite ke ĝi estas ĉe la presejo finfine. Rilatoj kun leoj kaj satrondoj oni informis ke okazos kunveno de lea komitato iom pli poste en la postagmezo, kaj do pri membraro estis tiu diskuto kiun vi kredeble jam ĉiuj diskutis, ĉeestis pri la kotispagoj, problemo pagi kotizojn el Rusio pro la financa blokado. Dankon. Ne dankinde. Do nun mi daŭrigas per la punkto dissendolistoj de SAT kaj sociaj retejoj. Do okaze de la 93. SAT-kongreso, Discord-servilo estis starigita por ebligo de ĝeneraltemaj interŝanĝoj kaj fakaj diskutoj. Ĝi estas alirebla al ĉiuj, kiuj konas la konektoligon, do ne nepre satanoj, kaj enhavas 59 membrojn. Ĝin administras Brandon Sowers kaj Kinsey O'Farrell. Sed diskuto pli tradicia reta diskutlisto ĉe Google havas 81 abonantojn. Ĝin administras Vinko Markovo kaj Ricardo Biurun. La plej ampleksa kaj vigla partoprenantaro necesigis enkondukon de nova regularo en la unuaj monatoj de 2022 kun foja portempa filtrado de 2 listanoj. La filtrado decidoj estis alprenitaj per interkonsento inter la mastrumantoj kaj anoj de la konfliktkomisiono. SAT havas ankaŭ paĝon ĉe Fejsbuko, kiun prizorgas Maximiliano Gverino kaj Paz. Ĝi havas ĉirkaŭ 800 ŝatantojn kaj sekvantojn. La paĝaro estas kelkfoje monate ĝisdatigita. La YouTuba kanalo de SAT, prizorgita de Ŝana Paz, gastigas ĉiujn registraĵojn de la 94. SAT-kongreso, kaj plie estis ĝisdatigita dum la jaro per kelkaj aldonaj prelegoj kaj la lasta kunveno kontraŭ izoliĝo en junio 2021. La kanalo denove gajnis 50 da abonantoj dum la jaroj, nun ili estas entute 281. Do la parton pri Telegramo mi ne relegos, ĉar fakte ĝi estas inter krampoj, do temas simple pri kopigluaĵo de la pasintjara
kai mi petis nur hieraŭ vespere de Ricardo ĝisdatigi ĝin, do kompreneble ni ne estas nepre ĉe la komputilo tuj, kai do se dum la kongreso venos ĝisdatigo mi informos, se ne ni publikigos ĝustigon en Senaciulo. Kaj do la fino, unuopaj satanoj ankaŭ interrilatas kaj diskonigas informojn pri agado de SAT ĉe Twittero. La hiperrondo de SAT, publika diskutejo malfermita al nesatanoj, estas daŭre alirebla, sed ne plu aktivas de 2 jaroj. Jen do pri dissendolistoj kaj sociaj retejoj. Do, ĉu estas komentoj aŭ demandoj pri tio? Yes, Lu, bonvolu. Yes, mi havis demandon, kiel oni aliĝis al la tradicia reta diskutlisto ĉe Google, ĉar la diskutlisto estas tre malvigla dum la jaro. Kun kiu mi devas parli, pardon. Ĉu vi komprenis min? Yes, do fakte la mastrumantoj estas Ricardo kaj mi simple notas ke vi volas aliĝi al sed diskuto, kaj mi sendos invitilon al vi, kiam mi havas liberan momenton dum la tago. Dankon. Fakte mi povas aldoni ke la malfermo de la Discorda listo okazis kiam por ioma tempo la tradicia diskutlisto iom stagnis, ĉar okazis multe da kvereletoj kaj malbonaĵoj, do multaj homoj foriris de tiu tradicia dissendolisto, kaj oni decidis malfermi tiun kiu ebligas fakoj. Tio estas aparta diskutado aŭ babilado, ĉu pri por liberecanoj, ĉu por eventoj, ĉu por diversaj aferoj ene de SAT. Do tiu Discord-listo komencis funkcii kaj poste la tradicia dissendolisto denove vigliĝis, do nuntempe ekzistas ambaŭ, sed fakte eble tiu afero de ke ekzistas tiom da fakoj ene de Discord malvigligas la diskutadon, ĉar nur kiam oni deziras eniri en tiaj fakoj, oni aliras ĝin, se ne plej bone konservi la tradician liston. Estas tre confusanta, ĉar nun mi ne komprenas. Eble mi ĉeestis en la malbona listo kaj nenion trovis. Mi pensis ke estas pli ruza havi nur unun liston en Discord. Kiam vi diris la vorto fak, kion vi volis diri? Mi ĉeestis en la SAT diskutlisto en Discordo. Mi volis diri, mi celis, ke kiam oni alvenas tien en Discordo, vi povas klaki per la maldekstra marĝeno, vi povas iri ĉu al liberecanoj aŭ al diversaj. Yes, mi komprenis tion. Tion mi celis. Yes, dankon. Ŝajna levis la manon, ŝajne. Ne, Kani dume klarigis, estis por klarigi la dum estas oni parolis lu pri du malsamaj aferoj, la diskutlisto per retleteroj kaj Discord. En Discord via estas. Yes, bone. Kaj ŝajna ĉar vi ĉeestas, do mi klarigis ke ankaŭ Brandon alvenas nun,
mi clarigis che pri Telegramo mi ne successis ĝustatempe peti informojn de Ricardo, sed eble unu el vi, kiuj aktivas en Telegramo, povas almenaŭ neformale doni kelkajn informojn al ĉiuj pri kiel estas nun. Yes, certe. Ĝi estas relative aktiva, foje pli, foje malpli, sed estas nun 101 membroj en la Telegram-kanalo de SAT. Ĝi estas same kiel la diskutlisto retletera ĝenerala grupo, por tiel diri, ne estas fakoj kiel en Discord, sed relative vigla. Tio jes dependas je fazo, sed homoj ja uzas ĝin por diskuti, kaj ĉefe ne satanoj foje eniras tie por fari demandojn pri la asocio. Bone, dankon. Ĉu estas pliaj komentoj pri dissendolistoj kaj societoj? Lu petis parolon. Mi volis demandi, ĉu eniro en la Telegram kanal listo estas malferma por ĉiuj, kaj kun kiu mi devas parli por havi eblecon eniri. Shana. Ĝi estas malfermita al ĉiu kaj estas listita en telegramo.org. Mi sendos al vi la ligilon, kiel aliaj grupo en Esperanto, ĉu? Do, la avantaĝo pri Telegramo estas ke estas esperantisto kiu faras liston pri ĉiuj kanaloj kiuj ekzistas en Esperanto en Telegramo kaj ankaŭ SAT tie aperas. Mi ne scias ĉu vi vidas la ligilon, Lu? Vi sendis, dankon, rigardu. Tonio sendis ĝuste tiu de satanoj kaj supren vi povas vidi telegramo.org, kie estas listitaj ĉiuj kanaloj en Esperanto kiuj ekzistas en Telegramo. Oni sufiĉe regule aktualigas ĝin. Pardonu, sed kiam mi iros en tiu retadreso, mi devis klaki kion? Esperanto. Vi bezonas havi la apon Telegramo instalita en via komputilo, ĉu ne? Kaj poste vi klakas tiun ligilon kiun sendis Tonio, kaj vi rekte eniras en la grupo. Kai la grupo kiel ĝi nomas? SAT anoj. Ancora, pardon. SAT anoj. SAT anoj, dankon, Shana. Yes, mi komprenis, pardon. Bone, se ne estas pliaj demandoj pri la punkto dissendolistoj, ni eble transiros al punkto pri SAT retejo. Do. Denove en la ekrano. Do, la retejo de SAT enhavis 2737 artikolojn je la 27 de julio. La meza vizitanto nombro estas 389 tage, do proximume 100 pli ol pasintjare. Post la pasintjara transiro al pli moderna versio de SPIP, plia paŝo al renovigo devus esti refreŝigo de la 17-jaraj stilfolioj, por kiu mankas kompetentulo. Propono de Johannes Grenberg transiri al retejo entute mastrumata tra alia sistemo, WordPress, ne estis ĝis nun funde pristudita pro tempo manko. Enhave, la publikan parton de la retejo nutris Gary Mikle, diverslingvaj tradukoj de kongresartikoloj, Domenico Simeone, paĝo de Liberpensula frakcio, Vito Markov, informo pri apero de libro pri veganismo, Pedro Sanz, ĝisdatigo de administraj informoj, kaj Vinko Markovo, informoj pri kongresoj, temaro de senaciulo. En la interna spaco de la retejo, 1860 artikoloj, plejparte ne definitivaj versioj el artikoloj publikigitaj en aperintaj en senaciulo, daŭre atendas finpoluradon kaj publikigon. La interna spaco de la SAT-retejo daŭre uziĝas por la redaktado de senaciulo.
entute 53 activaj satanoj havas personan konton, kaj granda parto de ili ricevis iaman trejnadon pri ĝia uzado. 40 el ili iam kreis artikolon, kaj nur 23 entute kreis almenaŭ 3 artikolojn. Do jen pri la retejo. Ĉu estas komentoj pri tio? Do mi almenaŭ povas diri, ke ni konstatis tiun problemon pri malnoveco de retejo, kaj do ĝuste pro tio estis sugesto de Brandon, ke estu teknika laborgrupo dum la kongreso, do tio okazos morgaŭ kadre de la dua laborkunsido. Kaj Ŝana, mi lasas vin paroli. Ne, vi ĵus diris kion vi estis demandanta, ĉu oni faros la paroladon dum la laborgrupo. Yes. Pardon. Do ĉu pliaj rimarkoj aŭ komentoj? Do unu demando estis Svedo, mi ne memoras la nomon, sed ĉu li aliĝis al la kongreso, tiu kiu proponis helpi pri la retejo? Ne, ĝuste ne. Estas Johannes Grenberg, do mi metis lian nomon en la raporto, sed efektive mi povas provi mesaĝi al li por ke li lastminute almenaŭ aliĝu kaj efektive partoprenu la diskuton. Do pri la punkto peranto mi ne partigos la ekranon, ĉar estas nur unu frazo. Do SAT havas perantojn en 27 lokoj, plie havas izolitajn membrojn en 25 landoj sen perantaj, kaj dum la jaro ŝanĝiĝis la peranto en Svisio. Ĉu estas demando aŭ komento pri tio? Ne, mi partigos la ekranon por legi la punkton pri sennaciulo kaj sennacieca revuo. Do, sennaciulo kaj sennacieca revuo. La enpaĝigon de sennaciulo prizorgas Nicolas Raymond. La redaktoskipan laboron kunordigas Vinko Markovo kaj Pedro Sanz. Ceteraj redaktantoj estas Tonio Del Barrio, Gary Mikle, Rob Mourbeck, Grażyna Opulskiene, Cani, Marcelo Redulez, Ricardo Schneller, Sergio Sir kaj Francisca Tubal. Sennaciulo havas 40 abonantojn, inter kiuj 29 malfruantoj. La perreta versio estas sendita al 86 adresoj, satanoj kiuj deziras nur tion plus kelkaj abonantoj kaj interŝanĝoj, kaj cetere al ĉiuj satanoj, kies retadreso troviĝas en la membrosliparo. La multaj komplikaĵoj ligitaj al ŝanĝo de presisto kaj instalo de nova laborproceduro kun alia poŝtoficejo estis raportitaj en la redaktanguloj de Sennaciulo. Al tio aldoniĝis diskutoj ene de la redaktoskipo pri redakto politiko, sekve al kelkaj plendoj pri iuj aperintaj artikoloj. Sennacieca revuo 2021 aperis suplemente la septembro-oktobra numero de Sennaciulo, enpaĝigite de Marcelo Redulez kunlabore kun Sergio Sir. La nunaj prizorgantoj bezonus ricevi la enpaĝigotan materialon antaŭ la fino de majo por povi labori sen tempopremo antaŭ la jarfino. Do jen pri la situacio de Sennaciulo kaj Soro. Ĉu pri tio estas komentoj aŭ demandoj?
Vere nur 40 abonantoj. Do kvardek estas fakte multe pli ol estis raportita pasintjare. Pasintjare estis notita 19 en la raporto, kaj do ŝajnas ke la nombro iom kreskas, eble lige kun la fakto ke nun la abono estas malpli kosta ol la membriĝo en la asocio. Yes, Shana? Esos comentarios fakte alantaŭe, ĉar mi estas pardonu neniom brua loko kaj nur iom poste atentis. Kiam vi parolis pri la perantoj, la peranto kiu ŝanĝiĝis estas en Brazilo. Mi notis Svisio, sed estis ambaŭ fakte, vi pravas, do mi devas korekti pri tiu punkto. Efektive estis 2 perantoj ŝanĝoj en la jaro. Do ĉu iu plia komento? Se ne, mi transiros al eldona fako kooperativa. Ŝajnas ke mi estis mutigita dum mi legis, kaj mi ne vidis eventualajn atentigojn. Sed ĉu vi havis la tempon legi la teksto, aŭ vi preferas ke mi relegu? Vale legis. Mi preferas ke vi relegu, ĉar mi atendis nur la legadon kaj ne Bone. rigardi. Do mi refaros, pardon. Leĝaj respondeculoj de la kooperativo estas Veronique Girard kaj Vinko Markovo. La daŭra neprizorgiteco de la bankokontoj provokis informpetojn de la poŝto, kiu kondukis al peto fermi la konton speciale kreitan por la filmo, kiu ne plu havas senson pro manko de similaj projektoj en la tuja estonteco. La fako havas komfortan monrezervon pro sistema vendo de siaj stokoj al la libroservo de Satamikaro, kiu zorgas pri la disvendado. La desendolisto Satefoko, kiu uziĝas por diskuti eldonprojektojn, enhavas 31 membrojn, sed ne aktivis dum la jaro. Tamen aperis la reeldono de Vojaĝo al Kazoĥinio, kunlabore kun Bialistoka Esperanto-Societo. Ĝi jam estas mendebla tra la libroservoj de BES kaj UEA, sed la sendo de stokoparto al la libroservo de Satamikaro kaj eventuale aliaj leaoj ankoraŭ ne estas organizita.
Daŭre prespreta estas La silento de l'armiloj, tradukita romano de Bernard Clavel. Alia survoja projekto estas libro pri la verkistino Georges Sand, kompilita de Armela Lequin kaj Jacques Lepuil, kiu ankoraŭ bezonas kontrollegadon. Do jen pri efoko. Ĉu estas komentoj aŭ demandoj pri tio? Do mi memorigas ke estas speciala kunveno dediĉita al la funkciado de la eldona fako kooperativo. Mi ne scias kiam, sed dum la 2 venontaj tagoj. Do estos tiam spaco kaj tempo por pli detale pridiskuti la situacion kaj la planojn por la estonteco. Do posta punkto estas por Esperanta fako. Do la dissendolisto de la por Esperanta fako nun ĉe Google havas 36 membrojn. Ĝi ĉefe utilas por kunordigi la klopodojn pri traduko. Tu as vu l'email comme quoi Grégoire irait bien. Oui, oui, oui. Et tu lui as répondu non. Parce qu'il C'est attend. pas toi qui l'as. Il C'est attend. pas- Là, à quelle heure vous partiriez? Ben, je pensais pas. Do, mi mutigis iun franclingvanon, pardon. Do, la dissendolisto de la por Esperanta fako nun ĉe Google havas 36 membrojn. Ĝi ĉefe utilas por kunordigi la klopodojn pri traduko de nacilingvaj kongresdokumentoj. Tiucele kompletigis ĝin specifa kanalo en Discord, malfermita al ĉiuj. Deklaracio de la 94. SAT-kongreso estis tradukita al la angla, franca, germana, hispana, kataluna kaj nederlanda lingvo. Ĉiuj tradukoj estas konsultebla en la SAT-retejo. Ĉi-jare ne aperis kongresartikolo, sed la centjariĝo de SAT estis okazo por trilingva evento angla, franca kaj esperanta en Paris-Regiona Universitato pri laborista esperantismo. Momente nur la esperantlingva parto estis enretigita en la YouTuba kanalo de SAT. Plie, ĝisdatigita versio de la flugfolio pri SAT, unuafoje presita en 2010, estis produktita por uzo dum la movada foiro de la UCO en Toronto. Do jen pri la por Esperanta fako. Ĉu estas demandoj aŭ komentoj pri tio? Do unu komento ke la movado foiro estas en Montrealo. Yes, kaj mi kaptas la okazon por demandi, ĉu vi bonorde sukcesis surpaperigi la flugfoliojn? Yes, ja. Yes, do bone. En ordo. Do ĉu aliaj komentoj por Esperanta fako? Do ankaŭ pri tio estos unuhora speciala kunveno, do estos spaco por diskuto, kaj Gari en la babilejo ankaŭ rekte enmetis la ligon al la menciata faltfolio. Do vi povas ankaŭ rekte vidi ĝin. Do mi daŭrigos per la lasta punkto. Tio estas venontaj kongresoj. Do la milito en Ukrainio malebligis okazigon de ĉeesta SAT-kongreso en Moskvo en 2022, kvankam la OKOKO plu helpis al la enhava riĉigo de la reta kongreso. Post nuligo de la invito por Amazonio en 2024 kaj peto de la OKOKO prokrasti la kongreson en Osako al 2025, la POKO lastminute kontaktis la kulturdomon en Greziono por certigi okazigon de modestamplexa ĉeesta kongreso en la jaro 2023. Novaj proponoj por 2024 estas jam bonvenaj.
Do kai per tio ni atingas la finon de la agad raporto. Ĉu vi havas komenton pri tiu punkto venontaj kongresoj? Do fakte pri tio ankaŭ estos speciala kunveno post unu tago, do morgaŭ. Do oni povas tiuokaze pli detale diskuti pri la venontaj planoj. Kaj do basene estas pliaj komentoj, ni povas voĉdoni pri la agadраporto. Do mi kreos opiniosondon, se mi sukcesos. No, mi petas pardonon. Tre lertas pri tiuj aferoj. Tanon al vi. Pardon. Do, effektive mi havas komenton. Yes, bonvolu Brandon. Yes. Do, estas kelkaj aferoj kiuj ne eniris la agadreporton. Do, ekzemple, pri la decido de peranto en Svisio estis estis sufiĉe forta malkonsento ke Dieter iĝu la peranto en Svisio. Kaj pluraj pokoanoj diris klare ke Dieter ne reprezentas SAT, agas sufiĉe kontraŭ la SAT kaj kontraŭ Kameradece. Sed tio ne eniris la agadreporton, ke mi pensas ke la membraro de la kongreso devus konstati tion, ke estis malkonsento kaj ke eĉ ne okazis voĉdono pri tio, simple la decido estis prenita sen voĉdone. Kaj do mi volas scii ĉu aliaj membroj ĉe la kongreso havas opinion pri tio. Do effektive mi povas konfirmi simple ke ni ja diskutis pri tio kaj ke effektive se vi volas doni opinion pri tio, vi estas bonvenaj fari kaj ni ĉiuokaze povas aldoni minimume frazon en la raporto por diri ke tio levis diskutojn effektive. Kani kaj Richard petis parolon. Volis aldoni nur ke mi aprobas la aldonon de unu fraso pri tio, sed eble povus conveni ne mencii la aluditon, nur ke oni proponis tiun peranton, sed estis polemiko aŭ diskuto, kaj finfine oni ne akceptis tion. Eble ne necesas tiu mencio, mi pensas. Do Ricardo ankaŭ volis interveni pri tio, kiel eksaperanto de Svisio. Yes, Ruke diris al mi ke li ne estas peranto de SAT. Foje mi demandis al li, mi legis ke vi estas peranto de SAT, kaj li diris al mi, mi ne estas peranto de SAT. Do eble estis antaŭ kelkaj semajnoj, kaj nun ĉu la afero ŝanĝiĝis?
Do fakte la discuto pri la perantiĝo de Dieter okazis en decembro, mi pensas. Kaj do normale, kaj mi pensas ke lia nomo jam oficiale aperis en la satretejo, sed poste se li ne volas fari la laboron, estas alia afero. Ŝana? Do, mi volis aldoni che pli ol pri unu homo al alia homo, mi credas che la discuto, almeno laŭ mia opinio, estis pri kiu estas la rolo de Peranto kaj kiom grade Peranto reprezentas la socion aŭ ne. Do, tio por klarigi por homoj kiuj ne partoprenis la konvenon. Estis kelkaj homoj en la epoko kiuj konsideris ke Peranto siamaniere reprezentas la socion, ĉar la homoj kiam konas la socion vidas la nomon de la Peranto, ĉu? Kaj se vi havas Peranto, kiu cetere sendepende de kiu estas, kiu peras por aliaj aferoj aŭ kiu povas doni impreson ne ĝustan pri SAT, tio povas esti komplika aŭ ne. Kaj estis homoj kiu konsideris ke ne, ke plej grave estas tio ke la Peranto akurate ricevu poziciojn aŭ ne. Do la ĉefa diskuto estis tio, kaj tio povas okazi laŭ mi pri pluraj homoj kaj estonte kaj ĉiam. Do, tiu ja povas esti diskuto por fari, kiom grade gravas, kiu estas la Peranto, tiusence, ĉu ne? Kaj ke Peranto efektive almeno ne misreprezentu la socion. Mia opinie, yes, ĉu ne? Kiel diri, tio ne ĉiuj pensis same, mi kredas, pri tiu temo, ne nur pri la kazo en Svisio, sed fakte ankaŭ pri aliaj. Juste pri tio mi proponis ne mencii la personan nomon. Do eventuale ni povus resumi tiun diskuton, ke ne temas nur pri Svisio, sed ja, ni ankaŭ parolis pri ekzemple Hungario. Ĉu iu povus expliki al mi kio exacte estas Peranto de SAT? Kion li devas fari kaj cetere? Mi ne komprenas. Ĝuste tio estis la debato. La demando estis, ĉu la Peranto simple estas kolektanto de kotizoj kaj fino ni haltas ĉe tio, estas pure neŭtrala afero, aŭ ĉu la Peranto iel estas reprezentanto de SAT kaj donas ian bildon aŭ simbole havas ian simbolan gravecon pri kiuj estas la satanoj en la koncerna lando. Bone, Kaj efektive sed Dieter estis membro de SAT laŭ mi, kaj li partoprenis tre ofte en la diskutoj. Mi ne komprenas kial iu volus lin forigi, pardon. Nicolao petas la parolvicon kaj poste Brandon. Se temas pri Peranto estas certe homo kiu plenumas teknikan aferon, sed pura teknika reprezento neniam eblas. Do, kiam oni kontaktas homon kiu eĉ nur kolektas kotizojn, do certe oni juĝas pri la organizo laŭ tiu homo. Kaj Dieter estas, mi konas lin pli ol 21 jarojn, jes, kaj Dieter estas Dieter, kaj li estas tre bona kamarado fidele satano kaj tiel plu, sed la karaktero estas tiu, ke povas foje iun novan homon se ne forpuŝe doni al tiu iun impreson pri la organizo. Tio povas efike. Yes, do. Ŝana ridas, yes. Nu, sed ĉiuj konas, ĉu ne? Sed li estus libera diri kion li volas, se ĝi ne estus
contralegge, laŭ mi. Brandon petis la parol vicon. Yes, do unu el la punto kiun mi volis diri estis jam dirita de Nicolaus mi rejos ke eĉ se ni en nia statuto diras ke Esperanto estas nur teknika afero, tio ne signifas ke homoj kiuj legas la retpaĝon de SAT aŭ provas kontakti SAT en sia lando konsentos ke Esperanto estas nur teknika afero kaj do ĉar kiel Ŝana menciis ne temas nur pri Svisio kaj la Esperanto en Svisio, mi povas diri ke ankaŭ la Esperanto en Hungario laŭ mi estas sufiĉe grava problemo. Mi konsideras tiun personon klara faŝisto, multe koleriĝas kontraŭ glataj rajtoj ekzemple kaj kontraŭ enmigrintoj, kaj mi aŭdis rekte de multaj personoj en Hungario ke kiam ili scias ke SAT havas rilaton kun tiu persono, ili tute ne volas havi rilaton kun SAT. Do vere mi pensas ke eĉ se oni oficiale konsideras Esperanton nur teknika afero, tamen eksteraj esperantistoj konsideras Esperanton reprezentanton de SAT. Kaj mi volis klarigi kelkajn punktojn kiujn levis Lu, ke ne temas en tiu diskuto pri forigo de Dieter aŭ io alia de la asocio, sed pri kiu havu oficialan rolon de SAT. Do, estas tute alia afero esti membro de SAT ol esti havi oficialan rolon de SAT, kaj se oni ofte trolumas, atakas aliajn membrojn, publike diras aferojn kontraŭ SAT aŭ kiuj estas rekte ofendaj al multaj membroj de SAT, tiam eventuale oni eble ne estu en oficiala rolo de SAT. Sed ni devas konservi diversecon de esprimo. Ja, sed tio estas tute alia afero. Homoj povas havi diversajn opiniojn, sed estas alia afero esti en oficiala rolo de SAT. Se li insultos iun aŭ iu simile, se la diskuto estas moderigita, oni povas korigi lin. Sed laŭ mi, mi ne scias se mi estas apoganto de Dieter aŭ ne, sed SAT estas multe pli interesa kiel organizo, se ĝi havas interesajn membrojn kaj exprimon de tuta la diverseco kiun oni povas trovi en la politika diskuto. Kaj li estas sperta membro de SAT kaj dum multaj jaroj kaj havis rajton laŭ mi esti peranto de SAT. Ĉio. Do Roger kaj Ŝana petis la parolvicon kaj mi atentigas ke Kani antaŭe mi kredas. Kani antaŭe petis mi kredas. Kani antaŭe kaj poste Ŝana. Mi nur volis diri ke kiel diris Roger en la skriba babilado, la problemo ne estis la problemo pri Dieter ne estis tiom pri insultoj kaj tiel plu, sed ĉar oni diris do se ne estas kontraŭleĝa, la problemo ne estas ke estus afero kontraŭleĝa, sed ke estis aferoj kontraŭ SAT mem. Pro tio la miskompreno de peranto de SAT kiel iu kiu tre ofte aŭ tro ofte condamna SAT mem
por propagandi Esperanta civito kaj aŭ foje pri UEA kun kiu ekzemple SAT havas neniun problemon kun UEA, sed li ĉiam distrumpetas pri UEA kaj ĉefe propagandas Esperanta civito compare, contraste kun SAT. Esperanta civito estas bonega organizo, la plej bona en la mondo, dum SAT estas absolute condamninda socio kie membroj tute malbonas, malbonopinias kotopo. Do tiu homo kiu esprimas sin tiel povas havi lokon en SAT, sed ne kiel SAT-peranto, ĉar tio estus la montro de SAT por la eksteruloj, por la esperantistoj kiu ne mem estas membro de SAT, do tio povas doni ne ĝustan impreson, eĉ maljustan impreson pri la organizo. Tia estis la bazo de la polemiko, kaj kiel Brandon diris, tute ne temas pri forigo de Dieter, li havas sian lokon ĝis nun en la organizo. Sed exemple, dum la jaro, la nuran interesan informacion kion mi trovis surrete estis en la KF-SAT dissendlisto kaj la artikoloj de Pettig. Kaj mi trovis honte ke oni volis rifuzi al Dieter aŭ Pettig esti perantoj de SAT. SAT estas diversa organizo kaj la ĝi devas speguli la duan flankon kaj tre malfacile trovi oni diru la tre gravaj sujetoj kiu menacis niun mondo ĉi minute, tre malfacile trovi homojn kun originalan kiu sugeradas originalan solvon. Kaj ni devas konservi kiel eble se estas ne kontraŭleĝe la diversecon kaj montri ke SAT estas organizo kiu respektos diversecon. Ĉiu. Dankon, Lu. Do mi pardonpetas atentigi vin pri tio, sed estas parolvico kaj Ŝana kaj Roger estis vicigitaj antaŭ vi. Do venontfoje mi petas ke vi levu la manon antaŭ interveni por ke ĉiu povu esprimiĝi. Do Ŝana kaj Roger. Do, mi diros, Lu ripetis sian opinion, mi credas ke ĉiuj jam komprenis. Laŭ mi, libero de esprimo en SAT ne mankas, homoj libere parolas kaj cetere Lu mem rimarkis artikolojn en la diskutlisto, foje moderigitaj kiam temas pri malveroj, fakte, aŭ misreprezentado aŭ insultoj al alie, tio estas baze la nura limo kiu aperis. Ĉio alia aperas kiel aperas, kaj homoj verkas kion volas. Esti peranto tute ne minacas liberon de kiu ajn esprimi sin en SAT. Esti perantoj a la fine estas homo kiu ricevas kotizojn kaj iel donas informojn pri la asocio mem. Do, se estas homo kiu ŝatas kaj estas perfekta libero ke oni ŝatu provoki, foje eĉ iom misportreti, ĉar trovas tion amuza, homoj havas plej strangaj ŝatokupojn, tio ne gravas, ĉu? Ne gravas ke oni ŝatu tion fari, sed eble ne estas la plej taŭga homo por esti peranto.
Tiene significa que ne povas esti bonega homo por venir al congreso y que homo povas disputi que tiu amuzichos disputante o discutante same amuzichos. Do la facto que ne estas Esperanto ne significa que tiu homo ne plu estas en sat kaj que ne plu povas kiel diri partopreni en la socio kiel emas, ĉu ne? Sed eble homoj kiu ŝatas partopreni en la socio provokante alien ne estas la plej taŭga homo por esti Esperanto. Pri tio mi kredas, mi mem se estus mia plej ŝatata ŝatokupo, mi ne proponus min mem kiel Esperanto. Kaj same partoprenus en sat alimaniere. Do estas ĉi tie mikso da du aferoj, kiu laŭ mi ne mikseblas, ĉu ne? Libero de esprimo estas, same ekzistas en senaciulo, alia afero estas devi iel interkonsenti aŭ paroli kun pluraj membroj de SAT, ricevi kotizojn, respondi retleterojn kaj informi pri aferoj de la asocio. Laŭ mi. Roger kaj poste Gary kaj mi ne scias ĉu vi povas reesprimiĝi, ĉar restas 4 minutoj kaj poste ni devas transiri al la kunveno de la Lea Komitato. Do Roger kaj Gary, mi petas vin esti koncidaj. Saluton al ĉiuj, mi ne scias ĉu oni aŭdas min bone. Oni aŭdas min bone? Mi proponas ke ni ne ankaŭ kreu nun kiel debato pri Dieter, ĉu? Sed tiuj kiu akompanas la diskutlisto en Google Groups, ĉu? Povas vidi ke li konstante propagandas la Civito, konstante propagandas UEA, mi ne scias ĉu konstante, sed sufiĉe ofte mensogas pri pozicioj de SAT rilate al la nuna konflikto de Ukrainio. Oni jam devis bloki lin de la listo, la lastanfoje estis preskaŭ dum monato pro la maniero kiel li traktas la kamaradoj kaj pri rektaj mensogoj konstantaj. Kaj do, mi ne scias kion Lu dire, kio por Lu estas tio de diverseco, se temas por mi diverseco povus esti ke oni ne volas lin, ĉar mi estas komunisto kaj li ne estas, ĉu? Diverseco persona, mi ne scias ĉu tio ekzistas. Oni klare diris kaj eble pro tio ni povas fini tiun debaton, ĉu Dieter volas diri io ajn, sed mi kiel satano ne ŝatus ke nia reprezentanto en Svislando estu ulo kiu konstante mensogas pri la socio kaj konstante propagandas aliaj do kiel ni certas kiam oni interesiĝas pri SAT, pri kion li diras pri SAT, kaj ĉu li provas kapti ilin por aliaj, ĉar li ja ene de SAT provis kapti homojn por IKEK, nur tion, ĉu? Kaj ankaŭ mi eble persone ŝatas lin, sed ne ŝatas kiel li agas kiel satano. Tio estas persona opinio, kaj do mi finas. Gary? Ja, mi volis diri nur unu frazon, ke SAT efektive havas multe pli larĝan politikan spektron ol ekzemple politika partio, tamen ĝi ne estas absolute larĝa, do ĝi estas laŭ sia tuta historio kaj ankaŭ nuna maldekstra kaj malnaciema. Do tiuj aferoj estas kvazaŭ ruĝaj fadenoj en ĝi. Dankon. Do restas nur unu minuto, mi pardonpetas al Roger kaj Lu kiu daŭre havas la levitan manon. Mi pensas ke ni devas halti por la momento pri tiu temo. Mia propono estas ke oni cerbumu pri frazo por la gvidrezolucio pri tiu situacio por provi alveni al komuna starpunkto. Same pri la raporto estis du rimarkoj pri kompletigoj, do mi provos proponi frazojn por la raportoj antaŭ mi voĉdonas pri tiuj raportoj, kaj tio povas okazi en posta tago, kaj mi proponas ke ni nun transiru laŭplane al la kunveno de la Lea Komitato. Do mi malŝaltos la registrilon, kaj do pardonpetas pro la strikta respekto de la tempo, sed ni devas ankaŭ respekti la aliajn programerojn.